Kajeno motlhomotle re bua ka mosadi, re bua ka mmopo o ikgethang. Mamela mosadi o bopilwe ka tsela e ikgethang eo mang kapa mang le kajeno a hlolehang ho e utlwisisa. Eo mang kapa mang kajeno reng ha e hlalosa lokela hore a e hlalose ka boqhabane le boqhetseke le bokgoni bo tswang lehodimong. Moruti wa ka Mofokeng e motle mohlaneng a hlalosa taba ena ya mosadi ha damana robaditswe. Hore ke a ipotsa hore na ebe ho no le teng ngaka ya neng e robatsa motho na mohla monene mohla mosadi a neng a tswa mona boponna monna e be ebile boroko bo jwang bono. Bona mosadi wa ikgetha o special le ha motswalle wa hawa ka bua ka wena o seba le ha ka re mobe le ha ka re eme hampe le ha ka re o tsamaya hampe le ha ka re ha una tšhelete le ha ka re empa o special o bopilwe ka tsela ye nngwe e rona banna re sa bopjwang ka yona. Wa ikgetha mosadi wa ikgetha ka be banna nakong ba sa mathe jwalo ba khore motho a matha o mathela a nka koloi a tlatsa petrol a ile o bona a re o tlo o bona ka be monna sa o fere o special. Mamedi metsotso e 26 hantle fela ka morao ho ra ya borobong. Motho e motle phephetso tse kgolo tseo mosadi a shebaneng le tsona hona jwale ke bofuma ke tlhokeho ya mosebetsi. Motho e motle ke tlala ngwaneso ke tlala hape ke tekatekano tekatekano. Ke leboha Thapelo ke a o bona ke bona le wena Matha Mototo ke a o bona kajeno hore o dutse le rona lenanong lena la makgulong a matala mo re buang ka mosadi. Taba e nngwe hape eo bomme shebaneng le yona ba ileng ba e lwantsha ha ba ne ba etetse Union Building e ne le taba ya bodulo. Momamedi nakong e fetileng ha o ne o le mosadi o ne o sa dumellwa le hore o be le ntlo. Botsa nkgono lapeng moo, botsa nkgono lapeng o tla o bolella ha o le mosadi no o keke wa ba le lefatshe, o no keke wa ba le ntlo. Mafa ha o ne le sona hobane la molekane o sile ntho di ne di o feta fela di ya ho ngwana ho mora.
mosadi o tswa hole motho e motle wa bona basadi ba ileng ba ema ka nako butle momamedi a ratehang butle ha ke ba fe pina ena basadi bana ba ileng ba ema ba lwana ba ske ba tshaba ho shebana le kgodumodumo ya kgethollo ba ske ba tshaba ho shebana le koyoko ya apartheid ba ske ba tshaba ho sheba hey ba tshojolo basadi bana motho motle ba re tlholo ke ya rona ba kena mono basadi ba kena ba sena letswalo Taule Jones Bokolodi ke o bona DK Tsela ke na le wena Lebo Mahapa ke na le wena Ntswaki Daisy Masedi ke leboa ha o dutse le nna o dutse le Lesedi FM hoba nna o lena la makhulonga ke la tshebeletswene go basadi motho motle basadi ba 1956 ya ba ba sana taba le molao ya ba ba o tlola molao ba re ha re no thijelwa rona ke apartheid ha re no thijelwa rona o re se ra fihla Union Building ba ratang kapa ba sa rate ba ba sweu ba tla re fumana ka ra Union Building Hona le nako ya o ka yona bophelong molao lokelang o robehe ho tlo loke dintho tse ding hona le ka nako bophelong molao lokelang o tlo o tlolwe hore o tlo fihlwe dintho ba o tlola molao ma ba o tlola molao basadi ba sebete ba o tlola molao basadi ba sa tsabeng letho ba o tlola molao basadi ba neng ba tseba hore na ba batla eng Thabo Peblo Sekati ke a o bona moradi wa Lehana ke a o bona wena Babza ke a o bona ke na le man lebitso ke a o bona basadi bana ba riska ka maphelo a bona ba riska ka maphelo a bona ba riska ka maphelo ba nka risk ke a bona wena Mmathabo Faith Tebua ha o re Victorious basadi bana ba nka risk Momamedi ha o sanke risk lefatshe mona ha ona mo ya nteng banka risk basadi bana hore basadi ba bang batle ba lokolohe banka risk basadi bana hore banna batle ba lokolohe banka risk basadi bana hore bana ba banana batle ba lokolohe banka risk basadi bana hore yeah banka riski basadi bana hore basadi ba bang batle ba phamiswe ditulong hore basadi ba bang batle ba fumane maemo a hodimo mesebetsing basadi ene ile sono ka bona nakong e fetileng bane ba sa fumane le maemo a hodimo bane ba sa dumellwa lo ba le dikgwebo ene ile sono ka basadi bane ba bile ba tshwara pasa tse hlano ha o bala history ya bona ka bo 1913 ele pasa ya wa hlatswa washing ya o tsamaya bosiu ya hore motho tse hlano ba jara melaleng ya bona basadi soka man basadi ba riska wa tswa lefatsheng ha o sanke risk o tla dula o dutse hona teng mono mo o dutseng teng ha o sanke risk lefatsheng o tla sala basadi ba bang ba tla o tsiya batho ba bang ba tla o tsiya ba riska basadi bana ba riska banka risk e ileng ya re etsetsa bokamoso bona bo rileng ho bona ka ha o sa risk lefatsheng mo o tla ikutlwa
motho e motle ha o bua ka basadi bana ba ileng ba ema ba riska ka maphelo a bona, o bua ka bo Helen Joseph, o bua ka bo mme Winnie Mandela, o bua ka bo Annie Silinga, o bua ka bo Dora Tamana, o bua ka bo Sonia Butinga, o bua ka basadi ba bangata motho e motle ba re ka bala mabitso a lona bo mme Madibie, o bua he motho e motle he ba riska ka maphelo a bona man. ba riska basadi ba ikena Union Building ba sena taba ba re hey Straydom re se re le teng re fihlile rona basadi ba sa qeke letho ba sa tsabe next ba sena taba ba o roba molao wa hore ba ske ba kopana, ba o roba molao wa hore ba ske ba etsa seo ba ileng ba se etsa ba kena kara Union Building. How sa riski bophelong? If you don't take a risk bophelong ke o jwetsa ke o tla jala mamina thaka tsa hao ko o jwetsa nnete ha ke bapala ke tsho jwalo motho ya tshabang ho nka di risk ke motloela bohloko. E re motsotsong ona ke ka mabenkeleng e re hanyane ke hlae mabenkeleng ke le ka jeno ho tlotlwa basadi ba ileng ba riska le ka maphelo a bona. PSL e kgutlile